E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa ya sniawsuk u ya pait ya uni u channel. Ngait o yoh phi yei thiah yei dem, iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ ne ka step, ki khubor man ki kamni, wa kwah o pynsniaw cha phi, i pyrtuit, i snem wa i chnong yong ki bru kiwa da khlad neini na sla khyndaw pyrthai ha ka 25 tarik yong u bnai wa ynru 2021. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, ya subscribe wei ngat ha u tu bell, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, 25 tarik u bnai wa ynru 2021, ki bru wa khlad na ka khlam COVID-19 da em ki haduh ynñiaw ngut. Tæ u sdang i u khoh pyrtuit ya ki, uwi pa kawi, wa nyngkong toh D Lakmon M Pohlong, wa 32 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Khonglah Village, West Jaintia Hills District. Wa ar wan toh Pile M Sangma, wa 86 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Upper Rongjeng. Wa le wan toh Dharit Nongbet, wa 25 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Tersat. Wa soo wan toh Drial Dina Mawleh, wa 47 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Tebah. Wa san wan toh Lumlang War, wa 53 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mobakhon. Wa ynru wan toh Fulmu Doma Kurbah, wa 44 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Marbisu. Wa ynñiaw wan toh Kornes Passah, wa 56 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Umulong. Tæ kini toh ki ynñiaw ngut kiwa da khlad nin ka sngi 25 tarik u bnai wa ynru 2021. Tæ e wow lai suk lai saiñ u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai. Tæ kini donhi ki khubor ne ka step wa kwah u pynsniaw cha phi, e khublei ya phi waroh, sniawbha ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.